Nah, kalau titah Bang Erwin, Abang Karitiang tadi baco, ndak mancaliak kayu urang, indak pulo mancaliak. Hah? Dek mancaliak kamek Lia, mako Bang Edwin ka jatuah cinto. Bapaham lah Lia tantang itu? Bang Edwin kan inbox ni urang. Tak Lia lah namanya. Alah sairiang dendang jo saluang, kalaku iko di galo gantang nan dimintanyo. Asa lai jo Bang Edwin Damas, niaik lai langsuang. Jadi nan kaduo katigo, denai namuah juo. Nah, itu bana Bang Edwin samalam ko. Oh. Nan ka bana-bana lah ko Lia. Nan ka bana-bana lah ko Lia. Kalau iyo tu kecek Lia. Kalau iyo tu kecek Lia. Ndak jadi Bang Edwin barangkek ka Jakarta. Ndak jadi Bang Edwin barangkek ka Jakarta doh Lia. Tapi lai ndak ka bajalan surang oto Kijang tu Lia. Lai ndak ka bajalan oto, bajalan surang oto Kijang tu beko Lia. Mandanga Lia manyabuik sarupo itu. Oto Kijang pulang ka Solok, mambaok Sari jo Kak Rosa. Bia denai pulang Damas, ka galo gadang sai-sai. Asa lai namuah Bang Edwin kini basaba. Kok ndak tahu nak kini Bang Edwin, tahu dari muko. Bang Edwin bapunyo, denai baitu pulo. Elok nan jinak Bang Edwin, samo kito lampekan. Usah tabatiak, oi tabarito. Iman nak samo jadi taguakan, iman nak samo kito taguakan. Ya, jadi dulu kaki ka Bang Edwin ko disimpai beko. Jadi dulu kaki ka Bang Edwin Lia, disimpainyo beko. Nan Bang Edwin ko palaluan urangnyo ko Lia, pasan dari Abang Bola. Lah banyak makan korban Bang Edwin. Lumayan. Jadi, ko korban ka bara, Win? Iyo. Mano ka banyak korban? Iko babon ko. Kalau potong ko. Oi, nan dek botak jo Damas, elok dangatan. Kadai Delok Onde dah, iko lagunyo. Lah lamo denai mancari urang nan palaluan. Baru digalo gandangan dek botak, oi ko basuo. Abang Karitiang bana ko urangnyo. Kok banyak bana Bang Edwin oi, onde korban apo kini? Oi, indak sabar. Oh, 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 oh. Ya. Iya. Bagian KTP barangkek, sudah. Kok iyo, Lia? Kaluan KTP Lia agiah ka Bang Edwin. Buliah nak dibalian pulo Lia tiket samo barangkek bisuak ka Jakarta. Nah, di oto nak tingga lah. Bialah denai sajo dulu nan pai, KTP-nyo dek botak, bia manyusul pulo. Kok ka lai Bang Edwin barangkek bisuak pagi, nan di ateh oto bia nak pulang surang sajo, lai di bawah iko bana rumahnyo. Oi, nan ka Naiak ketek lai. Teteh kalau ndak etek, kalau ndak amai dek Bang Edwin lah, dari kubur lah dek Bang Edwin. Teteh kalau ndak satanyo amai dek Bang Edwin, Bang, lah disimpai pulo sarupo Lia, Bang. Bitu bana kalau Bang Edwin ko, di bana palaluan lah banyak makan korban. Tukang oyak simpai ciek.